Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llullama qillamata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik. Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan kunan viernes 31 31 octubre killa horanchikpas 8:07 de la noche. Chaynaqa ri wawqillaykuna pallaykuna ña chaykaramunchikña kay programallanchikwan wasillaykiman llaqtallaykiman. Punta qallariypiqa rimakuykuyallaytaq rika taytanchikpa sutinpi llapallaykichikta lluqsiykamuchkanchik rika a través de redes sociales, plataformas digitales y cualquier momento enlace riki por frecuencia modulada Cegelambras y Vinchos. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, chaynaqa riki chaynaqa kay invitación rika kay invitación minchapaq domingo domingo 2 de noviembre kachkanqa riki campeonato relámpago kachkanqa riki campeonato relámpago para este todos los años kasqanrayku riki chayta organización anexo Allpa Arjuna kachkanqa riki kay campeonatopi riki libre categoría libre, categoría máster, categoría damas. Librepi kachkanqa riki primer puesto 2000 soles, segundo puesto 1000 soles, tercer puesto 500 soles y cuarto puesto 200 soles. Máster piñataq primer puesto 1000 soles, segundo puesto 500 soles, tercer puesto 300 soles. Damas, primer puesto 1000 soles, segundo puesto 500 soles, tercer puesto 300 soles. Kay domingo 2 de noviembre 10 horasmanta riki kay comunidad Allpa Arjuna nisqanpi riki apakullanqa chaynaqa vecinokuna riki vecinokuna Chullumpampa, Campamento, Rumasi, Molinos, Carmen Alto, Titimina, Opanja, X, Ñawpallaqta, Chakiqpampa, qamkunapaq hamuspaykichikyá kaypi ganachakuykichik riki wawqillaykuna pallaykuna kay premiokunata kachkanqataq riki chicharronada, chicharrón mikuypas kachkanqataq chaynaqa amayá amayá riki mikuymantaqa preocupakuychu ama riki sasachakuychu imatataq mikuchaykusqa yarqaymantapas karusaqpas nispa no ahí va a haber chicharronada, chicharroncito rico, rico, rico. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna kayman ama qunqaykullankichikchu paqarin minchallañam minchallañam riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi mas rimari chaynataq riki kay a ver maytaq kay a ver ajá Totoslao, Totoslao mamallay mama Totoslaopipas llakiy pasakurusqa riki wawqillaykuna panichallaykuna chaytaraq riki qhawaykullasunchik chay Totospi kaqtaraq qhawaykullasunchik a veces kayna riki llakiykunapas riki kachkan llaqtanchikkunapi riki nina riki wawqillaykuna pallaykuna wasita riki ruparullasqa nina wasita ruparullaptin riki llakiypi tarikullanku ay wasiyuq riki wawqichallay panichallay a veces kayna sasachakuykuna riki mana yachanchikchu kay sasachakuykunata kananta riki riki pasakurun riki kay kay Cangallo lawpi Cangallo lawpi a churaykusunchik kay fotonchikta qhawananchikpaq ahí está. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna kaypiña riki churaykunchikña. kay sasachakuy riki pasakurun maypi astawanqa riki kay centro poblado menor de Chacabamba nisqanpi. Ay, llakisqataqma riki ari kay llakiykunam pasarukun riki wawqillaykuna pallaykuna mana ñuqapichu sino kay llaqta masinchikkunap kaqay kay primer llakiy kaqay kay napi Totos lawpi aw Centro Poblado Menor de Chacabamba, distrito de Totos, provincia Cangallo, chaypi riki aw chunka horasta riki aw tuta chunka horas tuta riki wasichallanta riki ruparachikullasqa kay mama Diana Huamanculli Mendoza pay riki madre soltera iskay warmachayuq pay riki kunan mana wasiyuq mana kamayuq mana imayuq qiparullan wawqillaykuna pallaykuna chaymiki kay Totos vecinokuna kay Chacabamba llaqtayuqkuna riki mañakuchkanku apoyo económico o apoyo de solidaridad nisqanta ya yanapaykullasunchik nispa riki pipas maypas yanapaykuy munaqqa kaqa numeron churaykamusunchik rikaw numeronta churaykamusunchik chaynapi rika kay numeronwan yanapakuy munaspaqa yanapanaykichikpaq rikaw kay riki seguramente Yape aw Yape wawqillaykuna pallaykuna entonces kay yapyaykullawaqchik riki kay panchallanchikman warmisapalla karqapas astawan kunanqa wakchayakuykun riki wawqillaykuna panchallaykuna mana imayuq prácticamente aw lliw imachantapas riki ruparapun wawqillaykuna mana wasin kanchu mana kaman kanchu mana incluso rakta pachankunapas mana kanchu raktakunanpaq pachakunanpaq mana kanchu. Ay chayna sasachakuy pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mallaymama kay willakuykunapas kunan chay meteoritomanta rimasunchik haykapi paqarin imakuna riki tiempo kaptinqa mana chayqa. Bueno, chaynallataq kay huknintapas qawachkarqanchikña llakiykunam pasakuchkanqa kunanqa riki kusisqa raymipaq riki kachkarqanchik aw hawkalla pasaykunanchik kunanqa raymi kanchu. Quchukuy munaqqa llakiytapas qatiykus quchukuchkankichik yaw. Kaqaya riki kay Policía Nacional Perú riki tarirun wawqillaykuna pallaykuna tarirun ayata riki kay tayta Edwin Emilio Lizárraga Mamani 45 watayuqta. Pay riki wichiykusqa mayuman kay mayu Inambarri nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Pay riki richkarqa chay botichallanpa chay bote artesanal es que killanku riki qiruchata llaqllakuruspa chaywan riki purinku riki aw mayupi chay kunanqa riki parakunapas wichikachamuchkan nantinkuna riki qiruntinkuna chayna aw entonces chay aparun riki wawqillaykuna pallaykuna incluso chay kikinpa llaqllakusqan chay qiruchamanta chay botichanta sutinchasqa COVID nisparqa COVID chay kay pasakurun kay centro poblado de Illusuma, Alto Inambari, provincia Sandía nisqanpi. Ari chaypi riki pasakurusqa wawqillaykuna panichallaykuna qayna punchaw riki qayna punchaw chay pasakururqa y chaqaya riki autoridadkunapas Ministerio Público tayta Eder Sucaysaire Rafael paykuna riki chay tarirusqanku hawa pasaspanku huqariykamullasqaku chayñataq riki policía chaynallataq riki autoridadkuna hinaspa kay ayata riki entregaykullanku ayllukunaman pampanakunankupaq. Rikunan kay para para tiempoqa sasama kay botichakunan puriypas rikaw lluqllakuna hamuchkan chay lluqllakuna apamuchkan qirukunata maymanta riki hamukun lluqllakuna riki imatapas aparikuspa rikaw chay riki a veces kay botichakunata riki puytirqarin aw y siempre sachakuy o lluqllallapas rintaq riki aw hinaptin chay miraruspan riki aw putkapi mana atirunkuchu riki lukuniq yakupi salvakuruyta y chaynapi kay wañukuy karun. Y chaynataq kay llaki qayna punchaw pasakurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw riki willakunanchik karqa, pero kunanpaqña churaykurqanchik, mana tiempo haypaykuwarqanchikchu riki. Imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna? Kay Huamanganchikpim wasikuna alayrichallaña kachkan chay punta wasikuna, chay casas coloniales ninku riki. Entonces yachasqanchik hina riki chay colonia tiempo, chay hacendado tiempokunapi rurarqaku wasikunata y kaymi sutin kay centro histórico riki, centro histórico riki, parque muyuriqnin hasta Magdalena, mercado, Chorro, Puente Nuevo, tukuy chay riki tu centro histórico wawqillaykuna pallaykuna punta wasikuna. Punta abuelokunapa wasi ruwakusqanraq nisunchik riki. Y mana chullallachu, yaqa centropiqa yaqa mayoría chay wasilla. Huk iskaychataqa ari cambiarullankuña material noblewan porque chay wasi wichiykun. Puntakunataraq wichiykurqa hinaptin riki chay wichiykusqanpi rurarunku huk musuqtaña nawan fierrowan cementowan ya musuqña kachkan chay wasikuna. Pero hasta musuqpas chay waqtachankunapi chay laqasqa rumichankuna wichin. Mana sumaqta as laqaykunkuchu cementota riki mana sumaqtachu hinaykullanku gomachanpas mana sumaqchu riki mana sumaq estaqueasqachu wichiykunmi chaypas. Asisqa piensaswanpa riki chay puruchataqa riki cemento puruchawanchik sumaqchata riki parchana kanman. A veces musuqkunamanpas hinachkankum chay patanman, chay punku hawankunaman cornisa ninku riki, cornisa o dintel, cornisa chay adornochakunata riki hinachkanku. Chay adornochakuna wichinmi riki, porque a veces claro, chay ratullaqa kay adornochakuna hawkaya. Chay ratullaqa kay adornochakuna sumaqchaya. Pero punchawkuna pasasqan hina, watakuna pasasqan hina, según formal o alayrilla rurasqaman hina, wichin riki wawqillaykuna, wichin. Principalmente punta wasikuna riki, punta wasikuna. Y kay punta wasikunata mana riki facilta riki kay wasi wichichkanña, mejor paskarusunchikña, huktaña ruwarusunchik ninapaq hinachu. Mana. Y manata ruwaqchu porque chayta rurarunki hinaptinqa chay ruraqnintami multaramunqa, castigarunqa riki. Imapaqmi punta wasichata qam paskarunki castigo, multa. Porque kay wasikunawanqa umallikun Ministerio de Cultura a través de Dirección Desconcentrada de Cultura chaymi kachkan a nivel nacional sapa llaqtakunapi, sapa suyukunapi, marka suyukunapi. Entonces paykunam umallikun, paykunam harkakun. Qunqayta wasita ruranaykipaq cimientochata aspichkanki, tarirunki punta abuelokunapa rurasqan pirqakunata imakunatapas, as pirqachakuna kan o taqriki chay wasichakuna imachapas chay rastron riki siempre kan, rastron riki allpap tapasqan hinatin cimientota aspis tarirunki hinatinqa Ministerio de Cultura hamurunqa hinaspa imaninqataq manan kaytaqa riki siguiwaqchu mana niykurusunki. Niykurusunki este kayqa ñuqaykupa makiykupi. Incluso refaccionayta munanki es un trámite burocrático wawqillaykuna pallaykuna. Es un trámite burocrático kaykuna. Entonces son tumpa sasachay riki, tengo wakinqa riki imapaqñataq laqla wasita reparasaq nispa. Reparaytapas munankuñachu mejor wichichunña nispa dejarunku a vecesqa particular wasitaqa. Pero manami kay centropi particular wasillachu kachkan, está universidad, parque muyuriqllata qhawarisunchik. Parque muyuriqllata, mejor vamos con plano, mejor vamos, chaynataña ruwaykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi churakuykusunchik. Ajá, kaynata. Ahí está, ahora sí. Kay mapachanchik churakuykusunchik, chaywan rimasunchik ya. Aquí está, kaymi Huamanga, riki, kaymi Huamanga llaqta, plano satelital llapachanta qawasunchik, wak celestichawan kaqmi wak celestichakunam calлекuna, riki, kaq kay Acuchimay, kaq kaypi kachkan riki, Plaza Mayor, kaq kaypi kachkan riki, Andrés Avelino Cáceres chay urbanización, kay kachkan Magdalena, kaq kaypi kachkan aeropuerto, aeropuerto hananpi riki, este kachkan riki, San Juan, ahí está San Juan, este Carmen Alto, may Miraflores, ahí está Yanama, kaq Yanamapas kaypi kachkan, Yanama. Chaymi Huamanga llaqta mana riqsiqkunapaq, ahí está aeropuerto, kay aeropuerto ukunpi kaq kaypi kachkan, es famoso Magdalena, o Jesús Nazareno, kay Totora, kaq Totora chay asnaq huchakuna riki, y kay chimpanman risun chayta Mollepata, ajá. Entonces, bueno, kay patankunamantaqa mana centro histórico rimasun, kaymi chay centro famoso centro histórico. Kay. A ver, maschata acercaykusunchik. Ah, kay, kay, kay. Entonces, parque misunchik, kaymi parque, parque muyuriq hanayman kimsa cuadra, waklaman chay kimsa tawa cuadra. Y kay sutilla riki punta wasikuna kachkan kay tejachawan kaq, tejachawan, kaykunam chay casonas coloniales. Kay wasitaqa mana tupaswanchu, mana, chaymi kay wasikunaqa riki paqway mana cambiasqa riki, hina punta rurasqalla riki. A ver, kay kaymi, a ver, kaymiki plaza riki, sí, Plaza Mayor, ahí está Plaza Mayor. Y bueno, kunanñataq bajaykusunchik, bajaykusunchik, ahí está. Kaqay parque, wawqillaykuna paykuna. Estamos ahí en vivo, en vivo estamos transmitiendo, wawqillaykuna pallaykuna, Plaza Mayor. Qhawarisunchik ya turistakunapaq riki. Ajá. Ahí sumaqcha churaykusunchik. Ahora sí. Entonces, kaymi chay plaza riki, kaymi kay peatonal 28 de julio riki, wawqillaykuna. Hanaychaman richaykusunchik. Mamallay mama, o hanaysumanta. Kayñataqmi riki Jirón Lima. Ah, Jirón Lima. Entonces, mas uraman riykurusunchik, mas uraman parque muyuriqta mamallay mama. Manañataqchus munanñataqchu puriyta. Ah, no sé qué ha pasado con este. Ah, bueno, kasuwanchikñataqchu. Ah, mapanchik perdieron. Ahí está, ahí está. Ahora sí. Entonces, kaqay riki ña riki, kay parqueta muyurisunchik riki, kay kay lawta kaymi chay casonas, casonas coloniales. Kaymi kachkan riki Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga local kay casona colonial. Ahí está. Ah, mana uraraqmi, no? Uraraqmi, uraraqmi kayqa. Ahí está, esto es. Qhawaychik kay Universidad Nacional San Cristóbal. Wichirikuchkan, wichirikuchkan. Nawan chay tijankuna ama wichimuspa, chay nachankuna ama wichimuspan runata hapirunanmanta churarunku kayna kaspichakunata y mallachakunata churarunku. Wichispaq chayllaman wichimunqa. Wichirikuchkan, total wawqillaykuna pallaykuna, kay uram riki, kaymi riki Jirón Arequipa, kaymi ki 2 de mayo, kayñataqmi, vamos a continuar ya, esto es centro histórico, kaymi ki kay catedral riki, catedral principal, kayñataqmi ki local de la mamallayman pasarun llumpa llumpayta, kutirisunchik. Kaymi ki municipalidad provincial de Huamanga localnin, kaypis antiguo, antiguo casona wawqillaykuna pallaykuna, kayñataqmi chay iglesia, kay, ahí está Jirón Cusco, asamblea, kayñataqmi ki Centro Cultura de la UNCH, kaypas hina universidadman pertenecen kay localpas, pero kaypiqa funcionan imam centro cultural, riki, ahí está centro cultural, hanaykama riki chaypitaqmi funcionan cooperativas, cooperativa San Cristóbal Huamanga, chaymanta hanapiñataq kayñataqmi ki Banco de Crédito, y hinalla richkan, kay hanaraqchus Banco Crédito, kay kayraqmi. Bueno, Entonces kaymi kay kachkan chaypi bancokuna riki aw. Kay hanasupiram kasqa créditoqa mallay mama. Entonces manachus purimunchu kay puriqninchikqa. Yanqallam puriq tukuchkan. Ya ves manam purichkanchu. Qilla qillachatam purisqa. Ah, entonces ahí está, kay hananñataq 9 de diciembre, kay Jirón Callao. Entonces kaypi qhawarisunchik, qhawaychik kayta, qhawaychik imaynataq kachkan kay wasi. Ah, kay pirqaman incluso inchaparasqa kachkan. Ah, ya está. Esos son casonas coloniales, wawqillaykuna. Esas son casonas coloniales. Todo. Manaña mas tarisunñachu, parque muyuriqllata risunchik, ah, kay parque muyuriqllata. Porque kay cuadran cuadran purikuspaqa mayñay rikaw. Estos son casonas coloniales, kaqay kay. Aychik imaynataq kachkan kay raqra, kaypi raqra. A ver, qhawarisunchik kay wasikunata. Kay siempre refaccionasqa kachkan, rikaw. Este es Poder Judicial. Ay, mallayman manataq kasukuyta munanñataqchu. Ah. Y más tarisunchik waklawman. Vamos a ir al a 28 de julio, ya. Apurawcham richaykusunchik, kay carronchikta manejachkanchik riki virtualmente, ah. Ahí está, mamallay mama. Chinkarunñataq. 28 de juliotam riyta munani. A ver, vamos a ajá, ahí está, 28 de julio. Listo. Kaypi churaykusunchik, kaymi chay 28 de julio, rikaw. Expino, vamos a, creo que vamos a colocarnos por aquícito. Por aquícito, ahí está, listo. Aquí está. Kaymi chay iglesia, rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. Este es Escuela Superior de Música, ahí está. Wasikuna imaynata kachkan kayna, son casonas coloniales, kaymi chay casonas coloniales. Ya. Ah, kayna qawachkanchik, kay kay punta rurasqa rikaw. Aquí está. Ahí. Bueno, entonces kay iglesia, oh, iglesia, ahí está. Banco de la Nación, kay qawachkanchik banderachayuqta, Banco de la Nación. Bien, entonces kayllapi quedaykusunchik. Imataq pasakurun qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna? Kay esquinacha wichiykun kay dintel ninchik rikaw, kay rikurimuchkan rikaw, mana riki pirqachu, sino pirqamanta qawacham adorno chayna rikaw, adorno chaychka dintel kaq kaypi dintelniyuq, kaq kaypipas algo que sobresale nisunchik quichuapi, quichuapi mistipi nimancha, mistipi algo que sobresale, chay dintel kaq kaychapipas kay qawacham rikurimuchkan rikaw. Y kaypiqa uchuychalla dintelcha, uchuychalla. Bueno, uchuychallaqa riki taksachaqa mana wakiqpiq kanchu. Antes kay Banco de la Nacionpiq mana kanchu dintelkuna, pero kay iglesiapiq kan rikaw. Iglesia Católica kayna pata patachata adornochata hina ruwanku rikaw, kay pata patachata hinaptinmi kay esquina qayna punchaw riki tarde wichikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay esquina. ¿Ah? Kay esquina. Imaynanpi porque kay casonas coloniales antiguos chaqaya universidad qawarinchikña masta kay 28 torresunchik waklawpipas kachkan local universidad mana ukumanqa yaykuswanchik ukuqa wichirikuchkan raqarikuchkan. Entonces kay casonakuna pipa makinpita, por ejemplo, es una institución pública. Banco de la Nación, institución pública, Estado pamiki, manamiki particularchu. Particular, nisunchik crédito, Escocia Banca, no sé, Interbank, no sé, tantos bancos o cooperativas, ¿no? Chaykunan privado, ya, pero kay nacionqa Estadopa. Chayñataq riki kaypis local de la universidad, creo que es, kay kay hanachachusmi kay chamaw. Entonces, kay kaq kay kay casona, bueno, nichkanchik rikaw kay wakiqkunaqa kaw particular kayñataqmi kay iglesiapa lliwcha riku yaqa cuadrantin wawqillaykuna pallaykuna. Iglesiaman pertenecen cuadrantin, ¿no? Entonces, son locales públicos, ¿no? Locales públicos taqa aunque privado pim hatallin nichkanchikmi, dirección desconcentrada de cultura. ¿Ya? Hinaptinmi qayna punchaw riki kay esquinacha wichikuykurusqa wawqillaykuna hinaspa runata hapirun. Y kunan riki chay runakuna kachkan huk wañukuq kaq kaypi kachkan lista. Mama Marta Pillaca Janampa paytam hapirullasqa 45 watayuq kasqa paytam hapirullasqa riki chay wichiykamuspa kay pampapi chutarayachkan. A ver kayta chinkachaykasunchik. Kay pampapi kay chutarayachkan plastikuwan tapaykusqaña. Pay risqa bancoman tramitakuq porque imapaqpas bancoman mandasunki rikaw bancopi pagamuy bancopi pagamuy ima tramitichatapas rikaw. Entonces chay kay mamita hamusqa riki iskay warmachanwan. Huk mayor warmacha 7 watachayuqchusmi y huk uña warmacha huk watachayuq, huk watachayuqlla chay warmacha. Entonces wichimuptinsi riki mas chay wawachankunata protegispan riki pay sutilla wichimurqa hinatin payta hapirun wañuqpaq. Y chayñataq riki kay Yurilla Palomino Yupanqui es de 30 años, Máximo Infanzón Cuadros, herido 53 años, Ida Anaya Zulca 60 años, herido paypas, y chayna kay warmacha riki Marta Pillacapa riki huk watachayuq. Y claro, huk warmachanpas kachkan, pero chay warmachan seguramente mas karuchapi karqa, mana paytaqa hapinchu imapas. Ya. Mana riki chay rumi hapirunchu. Chay rumi wichiykaramuspa hapirusqa hinaspan kay sasachakuyta rurarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Kaypi churaykusunchik más bien audiota. Hinaspa qhawarisunchik riki kaynata riki grabaykullarqaku kayna punchaw. Ahí está, qhawaychik wichiykamuptin ña auxiliachkankuña kay ambulanciaña chayaramun wakpi chutarayachkan kay panichanchik chika. Ya plastikuwan tapaykusqaña kirisqakunataqa riki yanapachkanku ambulanciapi riki hospitalman siqaykachinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Richayna pasakurusqa qayna punchaw riki. Más videokuna kachkan kaymanta qhawarinanchikpaq nichkanchik riki kay instituciones públicas como iglesias, o universidad, colegio, colegiokunapas kachkanman, más aklaw Chape, Bosco, Huirun Cuscopi riki, waklaw qipanpi kachkan, colegiokunaqa achkallaña wawqillaykuna pallaykuna. Pero paykunapas peligranmanmi kay casonas colonial nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Kayna sachakuy pasakuptin riki. Justo kaq kay hana esquinacha antes kay videopi mana hakunchu kay hanacha kacha chay wichiykamus kaq kay pampapi kachkan kay rumikuna. Kay rumikuna pampapi kachkan kirisqata riki wayrachichkanku hukta wakpipas atendichkanku. Bueno kaytaqa nakunaña riki kay runa puriqkunaña riki yanapachkanku wawqillaykuna. Kayqa mana riki nachu hasta ambulancia hamunankama siquiera media hora pasarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana ahí mismo chayamumanchu. Yachanchikñami hayanku chayraq hinaptin riki pawaychik ya pawanankama hamunankama porque hospitalmantaraq cuántos minutos desde hospital wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi kay sasachakuy pasakurun riki chay llaki chaymi nichkananchik llakiykunam pasakurun nispa riki. Kay panichanchik wañukuq riki provinciana pay riki wañukullanña riki wañukullanña prácticamente kaypi hina chay videollam kasqa. A ver, vamos a poner más videos. Huk videokunataña churachaykusunchik. Bueno, son similares. Ahí está. Kaypi uyarisunchik. A ver, runapas demorankichik imaynama kay horakamaqa nichkanku, hachanakuchkanku. Ahí está carro serenazgo, chayraq runakunata harkarunku, kunan auxiliarnintapas lliwña huklawman suchurachinku, riki avance, avance nispaña, riki. Ahí está, chayna pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay iglesiam sutin riki, Iglesia Compañía de Jesús, Iglesia Compañía de Jesús. Chay esquinan riki kay Banco de la Nación chimpacham chay esquinan wichiykamusqa. Yachanchik wawqillaykuna kay bancopi cobrakuqkuna bancopas allichapayasqam allichapayanku. o bien waklawpi o bien kay lawchapi llantuchapi riki colakunku y justamente kay wichiykamusqan lawkunapas colaqa riki wawqillakuna muyurin riki aw iglesia waqtachanta. Kunanqa riki seguramente kunan punchawqa mana ni asuykunkupaschu iglesiamanqa maypi colaqa kay kay chawpi chawpiña mana ni kuchupiñachu seguramente colakunku manchakuymanta riki llapa runa espantado kakuchkan wawqillakuna pallakuna. Akaqay kay fotokuna kachkan kay huknin kaypi estirarayachkanña kaynatam estirarayaqpaq hapirusqa kay panichanchikta kaq wawachanpas kay marqaychanpi tiyasqam riki kanpas huknin warmachanchik huk lawchapi karqa riki kaq kaypi estirayachkan. Bueno, kay pampapi kaqqa kay pampapi kaqqa kirisqalla riki kaytaqa atindichkanku pero kay gradachapi kaq chutarayarusqa. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu. Kay panichanchik wañukuqta riki como pay trámite hamurqa hinaptin ahí mismo riki chay pasakuruptin qayaykullanku ayllunta pawamuychik nispa. Imataq pasakurun? Kay panichanchikpa ayllunkuna pawamuspan chaqaya chay accidentakaramun kay puka carrowan pawamusqaku. Accidentakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Yanapaq hamunku riki yanapaq qusan riki Alfredo Corawa paymi kasqa riki qusan pay riki pawamurqa riki ahí mismo qayaykuptinku riki imaynamá chay wañukunqaqa nispa riki. Y chaqaya carrontin paykunapas puytikurunku kay Condoray lawpi Santa Bárbara lawpi wawqillakuna pallaykuna. Chaypi yaqa hakarayarunku paykunapas. Apurawman riki yaqa imaynañachik hamurqaku apurawman wawqillaykuna pallaykuna kay llakiwan riki llakiwan hinaspa riki chay carrontin ripurun chay wañuyta yaqa tarikurunku wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan riki justamente kay panchanchikpaq aunque panchanchiktaqa imaynata ruraspapas kunan riki seguramente pamparunku o mana kunan pampaspas paqarin pampanqaku pero warmas chay huk watachayuq warmas grave kachkan wañuy patanpi kachkan nichkanku apoyota solicitakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunam kasqa riki centro poblado de Jechja del distrito de Tambillo, Tambillo llaqtayuq wawqillaykuna pallaykuna. Y Tambillomanta aymis qayaykuptinku riki chay ratolla riki qayaykurqaku pawamun y accidentakurunku. Chayna llakiykunan kay Huamanga llaqtapi pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna riki kay qayna punchaw kay accidenteqa riki kay hukninpas kay iskaynin accidente. Warmin wañukun huknin accidentepi rumi altomanta wichiykamun chay iglesia Compañía Jesús chay rumin riki wichiykamun ñeteron umata pakirun riki umatapuniya pakirura tiyachkaqta sayachkaqta riki. Y kay qusanñataq pawamun yacharuspan chaypis qaqata ripukun. Ay llakiyqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymi qayna punchaw como kay llakiy pasakunatin kunan punchawpaqa yaw Huamanguino llaqta llakisqa kakuchkan. Manañam centro históricopi puriyta munankuñachu bancomanpas fuerza fuerzaña richkanku. Porque alton qhawarisqallañas purikuchkanku kaqaya tarirunku wasitapas kaqay kay una chay esquinachan riki aleruchan aleruchan siempre kayna suquchakunawan parcharuspa chay taraqyacharunku riki chay hakarayaramusqa riki kay wichichaykamus hakarayaramusqaña. Ña ciudadanos, cuidado, qawan qawan purikuychik. Ñata umapaq hapisunki sutillachik chay esquinachaqa raqrachamuraña wawqilla, raqrasqachaña karay qhawaqninpaqqa, aunque ninkum chaypi tiyaqkuna waqqa raqrasqa kasqa nispa, pero mana kayna accidente pasakuptin mana pipas kasiaqchu riki, mana pipas raqrasqa kasqami awa chayna pasak mana llakiyuq riki. Wawqillaykuna pallaykuna, pero kunan qayna punchaw ñitirun tawa runata hukta wañuqpaq. Kunanqa chay kasunakunata casunas ninku, mana kasuna kasunakuymantachu, sino chay casona ninku, wasi punta wasikunaya chay punta wasikuna kay kasunakunata hawakuspallañas altota hawakuspallañas runa purichkan wawqillaykuna parillaykuna huktapas tarirunku kaypas wichimuchkanñam cuidado cuidado hapirusun wakcha mana hapi wichimuspapas hapisunkimanchu o hapi mana porque wak uchuycha waqariki hinallam yesullam teja wichiykamus teja wichiykamus esquinanpa churasunki mayqipa. Todo Huamanga nichkanku, todo Huamanga, todo centro histórico es un peligro nichkankuña, ya ves. ¿Ah? Todo centro histórico de Huamanga es un peligro. ¿Ah? Chaqa chay universidadpa, chay universidadpa chay alto chaqaya mallakunawan churaykusqaña kachkan. Ah, chay kay chay localtaqa riki chaypim rectorado funciona uranmanpas universidad kachkantaqmi Arequipa universidad. Ahí está este local Higuera chayta qhawasqanchikchu chay uranman riki aunque manaña riki funcionan manañachu este facultadkunaqa riki lliw ciudad universidadllaman ripukunku administrativos ukupi quedaron. Hukninpas 28 de juliopi kachkan huknin localninpas kay universidadpa chaypas wichirikuchkan wawqillaykuna wichirikuchkan abandonado. Total abandonado kachkan localkuna. Chaypiqa oficinakuna kayna universidadpa chay chayñataq riki wakinqa na kayna centros de estudio chayna oficinachakuna funcionaqmi wawqillaykuna parillaykuna estudiante kaspa chaykunapi colarayaq kani trámite chaykunata ruwaspa riki haynipachu imapi chaykurunipas huk oficinallaña funcionachkan huk allin lawchan wakiqkunaqa wichirikuchkan. Y pitaq chayta mantenimientota ruwanan porque nichkankuchik yaw aynataña wichichun nispapas porque pima estadopamiki. Ah, Dirección de Concentrada de Cultura pues wawqillaykuna pallaykuna. Paykunamiki kaywan umallikun. Entonces paykunam kayta allichachinan presupuestota riki conseguimunan. Haychikaqa kaypipas transeúntes chayqa kunan esosaqa llapa runa mana centro históricoman riyta munankuñachu maña antes mercadopas chay musuq moderno mercado ruwakamuchkanña aka grifo chakchipa chayllamanña rinqaku manaña mercado centralman hamuyta munanqakuñachu. A ver kaytapas ukutapas chay transeúntes grabaykamunku nas nichkanku riyta peligro. Kaspichakunawan waka kuñaykusqaña kachkan waka wasipas waqay waqay kaspi mana chullallachu no waqaychi. Es un peligro. Wichikmuchkan. Waktaqa riki wawqi remiendanam. Waktaqa riki allichachinam. Pero allichachiyninpas kay localkunapaqqa sasama. Mallay mama imaman chaykukurunpas. Allichachiyninpas kay localkunapaq sasama mana sasa kayllanchu, sino allichachiyninpas necesita presupuesto wawqillaykuna pallaykuna. Presupuestotam necesitakullan. Achkata, chaninta. Kay kachkan maypim kay Jirón Garcilaso frente a Plazoleta San Francisco de Paula, Plaza Mayor, Paula Piña kay. Garcilaso de la Vega, pero claro, García Hanachapi rikaw, Hanachapi. Chaypis kachkan kay wasi kay chirikuchkan. Hukninpas igual. Mallay mama runaqa manaña centroman riyta munanqañachu, chunnirunqa. Ña. A ver, chaymanta imanintaq kay parachata riki qhipachaykachisunchik. Chaymanta imanintaq rector kay wasi kaqay kaypi aw? A ver, churaykusunchik. Ah, kaypi qhawakuchkanman. Ah, kaypi kay rectorado kay mallaywan churaykusqaña kachkan, aw? Tejan wichimuspa runa hapinanmanta mallachakunan churaykusqaña. Imanintaq rector? Culpable Ministerio de Cultura. Sichum kay casona de rectorado wichiykunqa. Hinaptinqa paykuna culpable. Mana riki universidad presupuestota rakiykunchu allichachinanpaq, aw. Pero kay Dirección Regional Culturapa makinpima, o kunanqa Dirección Desconcentrada de Cultura, aw. Ministerio de Cultura makinpim mana paykuna qawarinchu, allichachinchu. Wichiykunqa ellos son culpables. Bueno, mayllakurunña makita. Mana chayllachu, alcalde de Huamanga, mallay mama. Alcalde de Huamangapas ima nintaq? ¿Ah? Alcalde de Huamangapas kay wichiykusqanmanta tapunku hinaptin tumpan riki a veces responsabilidad de Dirección Regional de Cultura. Ñuqapaqqa parques, caminos, pistas, veredas, wasikunaqa manam ñuqapa responsabilidadniypichu nin rikaw. El día de ayer ocurrió una tragedia aquí en Ayacucho que se ha conocido a nivel nacional. Lamentablemente esta no es una ocasión aislada, sino hemos tenido otros eventos similares debido precisamente a esto, al tema de la arquitectura que no se puede solucionar en Ayacucho. ¿Cuál es su parecer y qué está haciendo la municipalidad al respecto? Sí, mire, yo mi solidaridad con los familiares, ya tenemos nosotros también un contacto inicial para poder trabajar y bajo ese principio de solidaridad hacer alguna acción. Ahora, respecto al tema del centro histórico, nosotros tenemos una oficina de patrimonio con quienes estamos gestionando ante Cultura la refacción de casonas y también de templos. Pero esto se viene aletargando en la Dirección Desconcentrada de Cultura bajo una evaluación de una comisión que está en demora para su informe, porque ya cuenta con un presupuesto para poder refaccionar al menos el centro histórico de Huamanga. ¿De cuánto es el presupuesto? Son cerca de 60 millones, pero para eso nosotros también ya hemos conversado con la DBC y están optimizando y doblegando esfuerzos para su atención. ¿Han Y tenido definitivamente también es importante la titularidad de cada predio, está dentro de los propietarios, ¿no? ¿Han tenido una reunión debido a este hecho que sea tan trágico? ¿Han tenido una reunión entre las autoridades? ¿Se piensa tener una reunión? No, sí, por supuesto, ya hemos cursado la documentación y también llamadas telefónicas y estamos en ese tema. Ahora, ¿cuál es lo más urgente en Ayacucho en cuanto al tema de peligro arquitectónico? Mire, por la misma temporada de la lluvia hay muchas casonas también en abandono, muchos que no han hecho su trámite para el tema de la restauración y también es oneroso por parte de los mismos propietarios y los trámites son muy burocráticos, pero estamos sensibilizando ese trabajo. Ahora, durante mucho tiempo se ha visto ese tema en trámites burocráticos, como usted mismo lo llama. ¿Cuándo vamos a empezar a la ejecución ya de algún, ver ya algún trabajo que se Sí, pero realice? Repito, nosotros como municipalidad hemos gestionado y a la fecha tenemos un proyecto importante para todo el ¿Cuándo centro se histórico, ejecuta? Pero obedece la opinión técnica legal de la Dirección Desconcentrada de Cultura. Entonces todo está en manos de Exacto. ellos. En tanto ellos remitan el informe, nosotros ejecutamos. ¿Hace cuánto tiempo la se obra. envió? Todo este año, desde el año pasado estamos con esto. Ahí está, claro y claro. Ñuqaykuqa arí proyectota ruwaruspa presentarunikuñam valorizado en 60 millones. Siquiera kay parque muyuriqpi kay casonakunallapas allichasqananpaq, incluido pues kay casona de 28 de julio, chay iglesia Compañía de Jesús. Y kay rectorado rikaw urachanmanpas kachkantaq, manaña plano qhawarqanchikñachu, está también la higuera, chaypas antiguo casona wawqillaykuna pallaykuna. Y chimpachampipas kachkantaq huk oficina, creo que funcionaba oficina de turismo, no sé kunan hinallachu chay funcionachkan imaynaya. Y así, parque muyuriq principalmente allichachisqa kanan riki, mana hawallachu, mana riki fachadallachu, una cosa es fachada, una cosa interiores, ¿no? Fachada, interior lliwta riki allichanaqa, imapaqtaq fachadallata hawallata taraqyarunki, o chay warmichakuna manachu hawa uyachallanta taraqyakurunku. Tin sumaq lluchkay lluchkay chay ukunqa sunqunqa mallay mama ni tuna kichkapas anku kichkapas imaraqsi. Wayta rosaschasa, rosascharaq kanpas, pero kichkasapa. Ayaqa chayna riki. Wawqillaykuna pallaykuna kay casonakunapas kachkan riki, mana yaykunapaq riki. Entonces, allichaspa allichachinanku riki, kay Universidad San Cristóbal, uf, hayka valorizas haya kachkan kay allichachinanpaq, porque machus wawqillaykuna kay punkuta qhawarisuchu ukukama riki. Y 28 de juliopipas kachkantaq huk local, y también necesita refacción, ya está abandonado. Y nichkan pay chaqaya, trámites burocráticos, o sea, wasiki kanman kay centropi, claro, centro a veces negocio riki, corren, porque turistakuna imapas chaypi siempre kaw, ima tiendachapas, imachapas, aunque sea heladochallapas corren riki, aunque sea tantachallapas, empanadachallapas. Pero allichachiyta munanki porque mana allichachiwaqchu mana. O sea kay huk lawpiqa wasikita faciltam taqmaruspapas hukta ruwarunki. Chay hukta ruwaruspapas mana gustasuptiki qullqiyki kaptinqa paskarun hukta ruwarunki material noblewanña. Solamente este municipiollapi tramitaykunki tu plano y tu licencia de construcción, nada más. Pero kay centro histórico allichachinapaq manamiki chaynachu wawqillaykuna pallaykuna, es engorroso, total engorroso. Manam ni imantapas tupaykuwaqchu kay centro históricopi anki kikikipa chay wasi kaptinpas. Manam. Primero autorizacionayki Ministerio de Cultura a través de su Dirección Desconcentrada de Cultura. Paykuna autorizacionayki. Mana paykuna autorizasuchkaptiki tuparunki, te van a multar también. O sea, multarusunki wawqillaykuna pallaykuna. Allincha kanman, allin allicharachiyqa, ari yanapaykusaykiya kaywan. Ariki gastachkasqanki, ari estadopami kay wasikuna. Allincha kanman. Mana wawqillaykuna pallaykuna, upallachalla allichachiq yaykurunki, te multan, te sancionan. Local chayki kan, a veces cafetincito, una fotocopiadorita. Alito, pues, ¿no? Imachatapas centropiqa corrichanmi. Imana negociochapas centropi kasqanrayku. Ahí está, imprenta, folletito, cualquier cosita, hasta vendiendo mochilitas. O celulares, simplemente celularcitos, ya, ya, negocio, negocio, pues, ¿no? Entonces, bueno, wichimuchkanmi, ay, ranchakunata allicharachisaq, no, no puedes tocar. Imanintaq chaqay chay jefe de dirección regional o desconcentrada de cultura de Ayacucho, imanintaq, no hay plata. Lo siguiente, ¿no? O sea, lamentamos mucho el desplome, bueno, de elementos de la portada, bueno, de lo que es ahora prácticamente el arzobispado de Ayacucho, ¿no? Pero es una situación que como Dirección Desconcentrada de Cultura de Ayacucho, como Ministerio de Cultura, nosotros, bueno, aprobamos expedientes, tratamos de ver esto ya, hace algún tiempo se había desplomado una parte de esta portada frontal de la parte superior, ¿no? Pero son hechos que, bueno, lamentablemente suceden en algún momento, esto ha sido ya refaccionado utilizando cemento, y el cemento es enemigo de la piedra, y lógicamente ha carcomido la piedra, y bueno, son elementos muy expuestos y ahora se ha desplomado, ¿no? Ahora, bueno, estamos acá los periodistas, se escucha también a la población ayacuchana el miedo ya incluso de transitar por las calles cuando hay casonas tal vez antiguas, cuando se ven los techos que están incluso ya a punto de caerse. ¿Cuál va a ser ahora el trabajo que va a realizar la Dirección Desconcentrada de Cultura conjuntamente con el municipio de Huamanga? Bueno, mira, nosotros estamos en permanente dictámenes de medidas de emergencia de muchas casonas, pero tengan presente algo, y esto yo reclamo a toda la población ayacuchana, o sea, en general, no tenemos respeto a nuestro patrimonio. Acaban de demoler una casona en Jirón Garcilaso de la Vega, una casona declarada Patrimonio Cultural de la Nación, ¿ya? Y en esta gestión de esta Municipalidad Provincial de Huamanga, ya van 4 monumentos históricos declarados patrimonio demolidos. O sea, lo que la gente quiere es demoler, o sea, no quiere preservar, no quiere restaurar. Entonces, fatalmente son nuevos propietarios los que compran, que normalmente son comerciantes, que al tener dinero, lógicamente quieren construir de repente un sótano, edificios de 3, 4, 5 pisos, pero no es así. Yo invito a toda la población a tener conciencia como lo tienen en Cusco, como lo tienen en Arequipa y en el propio centro de Lima, ¿no? Fatalmente en Ayacucho, miren, por ejemplo, viene un mendigo acá, en esta cuadra, viene con tremendo parlante Y yo como dirección desconcentrada de cultura de la municipalidad le dice, baje el volumen, y la población sabe qué dice, ¿por qué le hace bajar el volumen si es un mendigo? No, señor, ahora está contaminándonos, o sea, auditivamente y visualmente todo el centro histórico. Ahora, arquitecto, también estamos viendo precisamente que hay un temor, como le mencionaba, por parte de la población en cuanto a las refacciones, los mantenimientos que se pueden dar a las casonas, que de cierta manera ya tienen una vulnerabilidad a que se puedan desprender en cualquier momento. Entonces, ¿cómo puede también el municipio de Huamanga, en coordinación con la Dirección Desconcentrada de Cultura, darle este mantenimiento adecuado a esta casona, precisamente? Miren, como Ministerio de Cultura, nosotros, nuestra visión que nosotros tenemos, ¿no? Y lógicamente dentro de nuestras facultades, nosotros autorizamos. Y por ejemplo, cuando hay viviendas que están por desplomarse, lo que hacemos es dar medidas de emergencia. Nosotros lo hacemos rápidamente. En la universidad hemos dictado 3 medidas ¿Se ha dado de emergencia. alguna medida sobre ese caso? Mira, sobre este caso, el expediente técnico, justamente por ser iglesia importante, igual que la catedral y muchas iglesias de Ayacucho, el Ministerio de Cultura está haciendo un expediente técnico para la puesta en valor y su restauración, ¿no? Y bueno, eso está en camino, el expediente técnico, ¿no? Hay una ley que sanciona a quienes demuelen el patrimonio cultural. En Ayacucho, ¿qué se ha hecho frente a ello para sancionar? Mira, como Ministerio de Cultura ya tenemos varias demandas penales contra los propietarios que han demolido. Repito, son 4 monumentos históricos declarados en Ayacucho que han sido... Bien, wawqillaykuna. Chaqnichkanchik. Kay centro históricopi o maylawchapipas, no, centro histórico man lluqsichaykusun 2, 3 cuadras o por Magdalena, chaykunapas kachkan casonas coloniales, rikaw, o uraylaw, uray parroquia, hanay parroquia. Manañami que refaccionayta munankuñachu, porque refacción cuesta igual que con construcción nuevo, mejor nuevo ña, rikaw. Hinaspapas chay trámite engorros pay nichkan nasun ya mantenisunchik ya chay wasichanchikkunata. A veces dueño es, tiene razón, ¿no? Un dueño imanintaq maña chay refaccionayqa gastoñam chayqa mejor wichiruchun, wichirachin tanqaykunkuña. Chaymantam gusto rimachkan, rika. No hay conciencia. Entonces, claro, claro, tiene su sanción penal, tiene su sanción económica, ¿no? Por destrucción de monumento histórico. Pero particular kaptinqa, mana yanapasunkichu, o sea, qullqi kay tayta Charango nisqan qullqitan solicitachkaniku a través de un proyecto. Chayqa riki kay Parque Muyuriq, chay locales o casonas estatales chaykuna allichachinallapaqmiki. Manamiki chay particularkunapaq. Particulares no, ya no quieren hacer arreglar ya, eso es cierto, eso es cierto. Pero allichachinapaqpas cuestantaqmiki. Tramitinkunapas, pay nichkan, es un trámite ñuqaykuqa ahí mismo tramitamuptinku autorizaykuniko, no. Siempre rimanku, sasacham chay nispa. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ya kay llaki pasakurun riki kay 28 juliopi chaqa nichkanchik manañam runakuna puriyta munankuñachu kay centro históricopi, parque muyuriqkunapi. Bancokuna kachkan, aw, chayraykullañam rinkupas, aw, banco huklawman lluqsirunman, cantoman, manaña centroman rinmankuñachu, pero yachasqanchik hina kay centro, chay 28 julio es peatonal, asamblea es peatonal, chaypiqa cantidad de casas coloniales wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanqa ñataq para qallarimuchkanña, astawan para qallarimutin, claro, chay para palla para qallarimutin, ariki, aw, kay pirqakuna tumpata kuyukacharichkan, tumpata ariki kay parakuna chaqchuchaykuptin blandokacharin, justamente chaymi kay punta parachakunawan kay wichiykaramun chay iglesiapa chay nachanpas, aw, chay cornisachanpas, aw. Y justamente kunanpas qayninpapas parachaykamun loco paracha kunanpas loco paracha justo chaypi ruwayniy kachkarqa hawachapitaqma llamkachay kachkarqa. Ay, sotoy sotoy ruwarullawanchik wawqillaykuna ratuchalla ratuchallataqma. Y kaqay centropipas igual Ayacuchunchik allin pero parachamuchun llaqtanchikkunata parachun manam paramantaqa manam allinchu niswanchu parataq necesitanmi chakra quizás kay Huamanga llaqtapiqa no mana necesitanchikchu imapaq kay Huamanga llaqta necesitan pero muyuriqkunaqa necesitanmiki muyuriqkunaqa necesitanmiki parataqa Huasca Ura, Rancha, aklawkuna, uf, vecino llaqtakuna. Ay, chay parachawanmiki kay yakuchawanmiki kawsay qispinqa wawqillaykuna pallaykuna. Hasta material construcciontapas qipikun arenankuta arenankuta casi construichkasqaku chaytapas qipirukun. Material construccionpas kanchu maypi kay Óvalo Magdalena, Óvalo Magdalena material construcción kasqa wasicha rurakuna qocha waqay qocha. Wanatan kunan qocharun riki wawqillaykuna pallaykuna mayu mayullaña kay waklaw riki. Hasta amiguchanchikkunatapas kay parquepi llamkapakuqkunata nuyurqarisqama kunanqa chay siempre cuidawan riki wawqillaykuna cuidawan. Allquchapas chay parachapi allquchapas parachapi ukuchata hapiruspan pukllakuchkasqama. Y pero chay lustrabotas paykunata kay parquepi chaynataq riki wak wawqichanchikkunata para hapirusqama kay para tallikaykamun warmakuna yanapanakuchkanku. Chaynam wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi. Ahí está. Ay, corrichichkankuña, corrichichkankuña. Bueno, kay centro histórico dejasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay para hawapiñami kachkanchik, parataq necesitanchikmi chakranchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Ñaqa rayuntinkunaraqma hikutakaykamun nishuchata. Granizada, lluvia en Halloween nichkanku. Halloween maypi chay Halloween imay chay Halloween kakun. Anchaqa wawa tanta mikukuyllata yachanchu wawqillaykuna. Bien, entonces más rimari riki wawqillaykuna pallaykuna más rimari chaynata riki kay noticias internacionales internacional paqarin noticia internacionalesqa. Kay noticia nacional nisqanpi riki Policía Nacional Perú chay tiktokerkunata riki tiktokerkuna yachasqanchik hina kay internetpi rimachkanku kay gobiernopa contranpi hinaspa paykuna riki movilizakusunchik kaynawanchik waknawanchik gobierno nispa paykunatas kunanqa policía riki qatikachaykuruchkan. Ña kachkanña documentos secretos nichkanku chaykunatas hayparun kay generación Z-pata riki. Entonces ahí está Lía Valderrama, Paulo Benza, TikToker paykuna, paykunatas ña policía riki watuchananpaq qhawakachachkanña porque paykuna convocan riki, paykuna riki representante de generación Z riki, voceros, voceros para más que nada a través de internet riki, pues siempre pipas kan hinatinqa riki kay gobierno mana munanchu riki, ya simplemente umakunata uchku wasiman aparusunchik watarusunchik ya chaypi susigarunqa. Igualito Boluarte chayta ruwarqa riki. Ay, kay gobiernopas chaynata ruwachkan, pero huk punchawman wichinqa wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno huk punchawman wichinqa. Mama Boluarte y sus ministros, chaqay Mama Boluarte ministronkunatapas chaqa denunciachkanku, chay un hasta generalnintapas, chay general, ex general, ex comandante general de la policía, paytapas denunciarunku wawqillaykuna pallaykuna, paytapas chay marchakunapi wañuchisqanmanta, kunan riki caso Matarani, se viene otra denuncia, chay riki mañachkanku chunka wata inhabilitasqa kananpaq, Chaqay congresista Edwin Martínez de Bancada Acción Popular, pay riki denuncia constitucional la presentaykurun a acusaciones subconstitucionales del Congreso. Chaypi riki mama Boluarteta, ex ministro César Sandoval de Transportes y Raúl Pérez de Economía, paykunata riki acusachkanku, qankunan riki chay contratokunata ruwakuykunkichik pakan pakanlla, hinaspa favoreceykunkichik chay empresa Terminal Internacional Sur, TICSUR nisqanta, y chay artículo 61, 76 chay constitucionta sarukuykuspa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna kay denuncia kachkan. Entonces, está, ya se vienen denuncias. Wawqillaykuna pallaykuna kay mama Delia Espinosata mana kutiykachiyta munachkankuchu riki kay naman kay como fiscal de la nación, mamachaqa payqa nichkarqami ya yaykurusaq kutiykusaq hinaspaqa inmediatamente paskaykusaq kay mama Boluartepa denunciankunata hinaspam ahí mismo watachisaq niramiki. Entonces chaymiki paykuna riki hinallarqa payta watarachinqa hinatinqa ñuqanchiktapas tikraykuwasun mejor mejor ya ama Delia Espinosa kutiykuchunchu nispa riki ña secretariantapas Delia Espinosapata aviarunkuña ña chay policía cuidaqninkunatapas quitarunña está fuerte wawqillaykuna pallaykuna y kay mama Boluartepi chay una generalnintapas general de la policía ex ex general ña riki ex comandante general paytapas acusachkanku por matanzas. Entonces se vienen más denuncias wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq ripuchakunaypaq aviachakunallaypaqña kay mama Ana Segarra paytapas riki sutinchaykunku qampas kay organización criminal umallaymi kasqanki chay gobernador Loreto Jorge Chávezwan, gobernador de Loreto miki kasqa Jorge Chávez, chay héroe de la aviación Jorge Chávez hinaraq. Entonces kay congresista Ana Segarra paymiki kasqa representante de Loreto por Somos Perú, payta miki acusachkanku qanmi riki kay gobernador Jorge René Chávez Silvano paywan kuskanchakuykuspayki qampa aylluykipa empresanta churarunki llamkapakunanpaq con contratos millonarios. Atin ayllullaykita riki llamkachikuchkanki chaypaq riki qullqitapas mañakamunku congresomanta kay proyecto wak proyecto nispa riki. Incluso kay Ana Segarrapa ñañallan riki Luciense Sigada Flores pay riki chay contratokunata hapiykunman kasqa chaysi iskayninta sakuchkanku hukllaman wawqillaykuna pallaykuna paykuna bolsikakuykunku más de 5 millones a través de la empresa de servicios multimodal Santa Lucía EIRL. Allin wawqillaykuna pallaykuna kayna mana allin runakunata ya aysamuchunku hinaspa riki uchku wasiman apaykuchunku. Aunque iskapachkanku, iskapachkanku aw chay y fiscalninchikkunapas kusataq riki kusataq haykapi chay Pablo manam Pablochu riki Tomás Galvez mamallay mama sutintapas cambiachkaniña haykallapiraq chay Tomás Galvez wichiykurunqa. Kunan mama Delia Espinosa mana kutiykachiyta munachkan chay mana kutiykachinanpaq pim huchayuq Junta Nacional Justicia wawqillaykuna Junta Nacional Justicia mana kutiykachiyta munanchu. Chaynaqa riki tukupayninmi chaykullanchik kay programallanchikta riki kachkanraq mas willakuykuna pero ya chay willakuykunataq paqarinkunachik willanakuchkasunchik. Ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.